Txiv ntxawm wb tuaj luaj cov teb nquag no. Wb tuaj luaj cov teb nquag no os. Wb yuav rov qab pib cog nplej no no na. Ces kuv tsis khoom tab sis mas cia nws sib pab luaj rau es kom nws ho tuaj cog es wb mam ywg dej rau. Cog nplej toj siab na. Ces ua cov nplej no wb ua cog saib puas tau hnab puav los noj thiab pub qaib no na. Sim saib, sim saib puas zoo. Thaum ub peb cog mas zoo heev na, thawj xyoo poj niam wb cog no zoo kawg txij taub hau tab sis mas wb nquag thawj xyoo xwb os. Dhau ntawd ces ua mob duav dhau, ua tsis tau na. Wb muab luaj no tas wb mam muab hlawv, mam muab sau hlawv. Qhov no yeej yog peb ib qho qub teb uas peb cog dib cog pob kws, cog yam ub yam no txhua txhua xyoo na. Tab sis xyoo tas no ces poj niam wb tsis ua, sab dhau. Ces xyoo no txiv ntxawm los no ces txiv ntxawm hais tias kom wb ua muab luaj no, ces tag kis no nws tuaj ces wb thiaj muab luaj na.